Прыпынак аўтавакзал. Наступны прыпынак завод газаапарат. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак завод газаапарат. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак завод газаапарат. Наступны прыпынак цэнтральны рынок. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак цэнтральны рынок. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 8. Прыпынак цэнтральны рынок. Наступны прыпынак Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Міцкевіча. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак Міцкевіча. Наступны прыпынак прыгарадны вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак прыгарадны вакзал. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак прыгарадны вакзал. Наступны прыпынак гарадская бальніца нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак гарадская бальніца нумар 1. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак гарадская бальніца нумар 1. Наступны прыпынак Клары Цэткін. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Клары Цэткін. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Прыпынак Клары Цэткін. Наступны прыпынак база Гародніны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак база Гародніны. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак база Гародніны. Наступны прыпынак Загарадняга. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Загарадняга. Прыпынак Загарадняга. Наступны прыпынак ветлячэбніца. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак ветлячэбніца. Прыпынак ветлячэбніца. Наступны прыпынак электрасеткі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак электрасеткі. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак электрасеткі. Наступны прыпынак Гарпалева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Гарпалева. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Гарпалева. Канцавы прыпынак.